Naorenthong Laishram Leirak DC lambi ase accident kaya thoklakpana leikai meeyam-na thingjinkhre hariba lambi ase November thadagi PWD na isingi pipe fumlaba matung matamgi oiba semlakfam thokpa semlaktabadagi leikai asigi maira paibi amadi club ki thomi sing yauna lambi thingbagi khongjang adu changsilakpani haina the Naorenthong Laishram Leirak nupi singi chokhat club ki secretary RK Sandhya Rani na phongdokhi ngayak lambi ase pung ahumlong thinglaba matung lamphel gi OC laklaka lambi thingbadu lawthoklaba matung leikai gi club maira paibi amadi OC ase ga yanaba puraklaba matungda makhatana RK Sandhya Rani na phongdorakpada hariba lambi ase Seza hospital gi analayeng chatpada amade manak nakpada office kaya laibana chathok chasin tawbada awaba kaya mayoknaba numidang athengma matamda lambi dalakpa gari kaya accident thokpa asokapan thokpagi chang hengalakpa sina Haukiba January ki tang kuntra dasu mari lainaba Deputy Commissioner dasu JPCN Balaikre amade matam khara gi lambi ase komthok chore karigumba yanaba ki matung ina matam khara asigi manungda lambi ase sembirakta bataragade makhatana lambi ase thingjinba amade lambi ase tawthokpana chungba makhal makha kyage changsin bayaba thabak thoram kaya changsilakani haina phongdokhi Lamphel DC da akhoi Imphal West ki DC da akhoi January ki tang kuntra da akhoi na si mari le neba concern department das khara sembi na ba chana khara mateng pangbiu na khoi se tha ba su le jakhra bani adu kai gumamta response amta pibi rakta ba dagi akhoi accident thok pora si toin thok mulak pa dagi akhoi na ngasi lambi thingbai khongjang ase changjan jabani osi lampen thana gi osi haip tare akhoi sar osina mateng pangjage mari le neba department singi masi tawthok umba kanana no haibana sing khoi choidana thu matamda semna ba department gi miyosing ka khallaga mateng pangjage haibirakpadagi akhoi ngahak pung ahum mari lambi je thingjaraba matungda khongjang ase matam khara gi oina khoi thokjare karigumba khara numi khara se sembirakta taragadi lambi ase tangai phadana akhoi amona thingjaba natraga tokthokpagumba khoi tokjagani